Señor notario Paino, su notaría ha hecho una certificación de posesión de este predio que se construyó y se remodeló sobre las áreas comunes del Centro Comercial Galax sin ninguna autorización de los propietarios, porque las áreas comunes son indivisibles e intransferibles. Esta es parte de la cochera donde fue construido. Su notario ha venido acá de manera irregular con lo del Grupo Wong para certificar una posesión sobre una propiedad que se han metido sin permiso de los propietarios. Tengo video que consta mis permanentes reclamos sobre esto. Y no han consultado con los predios colindantes. Por ejemplo, esta tienda de acá de mi propiedad, y estas son nuestras áreas comunes. Y no han hecho ninguna consulta con los propietarios del centro comercial, que se llama Galax. Entonces, están haciendo un certificado de posesión sin consultar con los propietarios, sin preguntar a los colindantes. Realmente, señor Paino, exijo explicaciones, porque con eso nos pretenden perjudicar a los propietarios de este centro comercial, que tenemos título y escrito en registros públicos, como áreas comunes. Y en el reglamento interno del año 85 dice que son áreas comunes indivisibles e intransferibles, se aplica a futuros compradores. A ver si la notaría Paino responde a esto.